Ini ramuan obat batuk yang ampuh, insya Allah 2 kali minum langsung sembuh batuknya. Jadi siapkan lemon, beli seperempat aja, Rp5.000. Itu udah dapat 5 lemon kecil-kecil, diperas. Lalu siapkan konidin cair seperti ini. Saya bikin 2 untuk saya dan suami. Itu kita panaskan air sedikit saja untuk 2 gelas, tapi seperempat isinya, nggak nyampe seperempat juga, yang penting ada air gitu, nggak terlalu banyak. Nah, lalu masukkan air jeruk lemonnya yang sudah tadi kita peras, lalu masukkan konidin cairnya, lalu aduk-aduk sampai rata. Lalu bisa didiamkan sampai agak hangat, sampai bisa keadaannya bisa diminum. Insya Allah dalam 2 kali minum sudah berkurang batuknya. Kalau saya sih langsung sembuh. Silakan mencoba teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.